Yog tias nej lub app no na tau noj zoo npaum ntawd ces kuv xav hais tias twb tsis hais peb Hmoob xwb na, lub niag ntiaj teb no cov neeg nyob hauv lub ntiaj teb no na, tsis tas yuav muaj tej niag hoo cav hoo ngas, tsis tas yuav mus ua liaj ua teb, tsis tas yuav mus ua kam, tsis tas yuav mus ua hauj lwm li na. Coj nyiaj mus tso lub niag app no ces sawv daws pw noj. Nyob zoo cov niam cov txiv txhua leej thiab txhua tus nyob hauv Facebook los yog hauv YouTube. Hnub no kuv los mus tham pem ua si rau peb sawv daws mloog na, twg nyiam los ho mloog, tsis nyiam los tsis ua cas yom. Xws li qhov kuv yuav tham no no mas tau ob peb hnub los no mas kuv pom nyob hauv Facebook mas nrov tas tas, cov neeg qhuas xab no hais txog lub app no, hais txog lub app ncaws npas khwv tau nyiaj. Pw xwb los yeej tau nyiaj, tsis tas yuav mus ua liaj ua teb, koj nqa nyiaj mus tso rau xwb ces tso 100 lab xwb ces ib lub hlis xwb ces tau ob peb puas lab tau txog twb ces pw noj pw haus caij tsheb xwb. Lawv qhuas xab nas npaum no ib lub app no na, ces kuv los muab tso rau nej saib me me. Tau ib lub app na, ces kuv yuav los yaum tib neeg nrog kuv tso lub app no ua ke na. Lub app no no ces koj tso nyiaj ntau ces koj tau percent ntau, koj tso nyiaj tsawg ces koj tau percent tsawg xwb na yom. Lub app qhov kuv hais no no mas uas peb cov neeg uas tso coob leej lawm na yom, kuv kuj yog ib tug tso lawm thiab. Xws li tus uas nrog peb tso ces kuj muaj xws li Koos Loos los, ab si Tuam Leej Kuab los, mus rau uas ab si ne Muam Nyab Lwj los, Luj Kab los, mus rau Lis Foom los. Cov txwj fwb nais khu los yog tias cov txwj fwb loj los yog tias cov muaj laj kam loj lawm muaj nyiaj hli ntau lawm, lawv twb tsis ntshai lawv tseem los kov na. Es cov nyuag nyob pem toj siab es tsis muaj nyiaj twb niaj hnub pem ua zog tu tsawb, mus hlais ntoo yees tej xwb es tseem yuav ntshai ob nyuag xees no xwb tseem ntshai thiab ces tag li lawm. Lub no kuv qhia rau nej tias tau nyiaj 100 percent na, nej cov uas nej xav xwb no ces kuv tsis qhia, cov hnub no kuv yuav nqi nyiaj lawm os niam laus niam hluas no ces kuv qhia kiag xwb na. Cov es hu tuaj nrog kuv tham ua dog ua dig xwb ces kuv tsis muaj sij hawm teb na na. Hnub no tawm hauj lwm na, tsav tsheb ib hlis 15 lab, npaj tawm hauj lwm vim hais tias tau nyiaj hli me dhau lawm, yuav mus nyob dawb kos xov tooj lawm xwb, ib hlis 40 50 lab lawm na. Txij thaum kuv paub txog lub app ncaws npas no los ces tsis xav ua hauj lwm li lawm na, npaj tawm hauj lwm. Ces lub app uas kuv muab tso rau mej saib me ntsis na, lawv los qhuas xab nas na. Tam sim no kiag lwm qhov tsis paub na, tiam sis mas cov neeg nyob ze thaj tsam kuv nyob no ces tsis hais poj niam me nyuam, tus laus tus hluas, me tub me ntxhais, tas ib tsev neeg ib tsev neeg ces lawv mus tso nyiaj rau lub app no tas li na. Koj los tso koj ib tug npas xis, kuv los kuv tso rau kuv ib tug npas xis, me tub me nyuam los me tub los muaj ib tug, me ntxhais muaj ib tug, niam muaj ib tug, txiv muaj ib tug, tso nyiaj rau lub app no tas tos noj tos haus xwb na. Mas lub app no kuv hais rau nej tias ua ntej tshaj plaws, kuv kuj tsis tau hais tias lub app no yuav mus khwv tsis tau nyiaj rau nej los yuav mus loob liam li cas, tiam sis mas kuv yuav piav raws li pab xov kam thiab kev pom ntawm kuv los yog txoj kev xav ntawm kuv. Lub app no tej zaum nws yog ib lub app uas los ntxias noj ntxias haus xwb. Nws tsis yog ib lub app uas yuav mus xam maj khoom thij rau nej tas lub neej. Lub app no tej zaum yuav nyob tsis nto li uas ib xyoos ob xyoos ces nws yuav loob liam. Kev loob liam no loob liam ua cas? Txog sij hawm luag yuav toob kas muab nej ua hauj lwm, muab nej nplov rov qab na. Txog caij txog nyoog los tias txog vib nas this luag yuav ua no luag yeej muaj paub mais zoo na, phooj cov ywg sawv daws yom. Luag yeej muaj paub mais zoo lawm hais tias peb los ntxias noj ntxias haus no peb yuav tsum ntxias npaum no lub xyoo no, yog tias npaum no kom peb cov tau qhov peev qhov nyiaj npaum no peb mam li ua tib teg xwb, kom lawv txhob hub xwv tuas li na. Lawv los ntxias yus no tsis yooj yim na cov phooj ywg na. Lawv ntxias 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 kom yus qhov muag dig tag lawv mam li muab yus xyuas tib npag ces lawm du lug plhws tes xwb na cov phooj ywg na. Mas lub app no no mas nws muaj ob hom cov neeg los mus lib no, ob hom neeg na. Ib hom mas tej zaum yuav tau os, ib hom mas yuav poob os. Poob li cas? Hom uas yuav poob mas tej zaum kuv yuav piav rau nej me ntsis na yom. Ib co mas nws los mus tso me ntsis xwb ces nws los mus qhuas xab nas kom neeg lwm tus nkag pes xab mas xib rau nws ces nws noj tej niag percent ntawd xwb. Ho nws txhaj phob nws cov nyiaj hauv no mas tsis ntau, cov nyiaj hauv nws tso tsis ntau. Thiab tau li cas nws muab thom cia na, tau li cas nws muab thom cia, cia cov es qhov yus loo thwv ces tso kiag rau hauv xwb, dua li ces thom kom tas los, coj mus tso rau yus tus npas xis, lwm tus npas xis na. Ces cov no no ces muaj ib hnub twg nws loob lem ces nws tau cov ntawd lawm na ces nws yuav tsis poob na. Ho cov es yuav poob nyiaj yuav plhws tes no mas cov cia li mus nkag pes xab mas xiv rau lwm tus xwb na. Xws mus tias ib tug tod los qhuas xab nas rau kuv coj kiag 400 lab mus tso kiag rau xwb, tsis xoom cai dab tsi, tos noj doj npiab tos noj pawg xees xwb na. Ces tso kiag 400 lab ib lub hlis xwb ces tau kiag 600 lab, 600 lab. Ces koj mus thau kiag 600 lab, thau kiag 200 lab los, thau npam no tau tiag tiag lauj, thom tau nyiaj tiag tiag. Vim tias lawv ntse ntse na, lawv muab ntses me coj mus cuab ntses loj kom tau ntses loj na. Ces lawv yuav muab thom kam thom kiag rau yus ntag kom yus muaj siab na na, lawv yuav ua, tam sim no yus qhov muag tsis tau dig na ces yus tseem muaj xab tib tseem na ces lawv yuav phab nyas nyas ua li cas kom yus qhov muag dig kiag. Ua kom yus qhov muag dig kiag lawv mam li muab yus xyuas tib teg. Npam no yus mus thom tau 200 lab los yus muaj siab na, thom tiag tau tiag tiag lauj, npam no yuav nplua nuj tiag tiag pw noj pw haus xwb lauj cov phooj ywg no ces nqa kiag 200 lab no rov qab mus tso kiag ntxiv thiab. Npam no ces cov nyiaj yus tau pawg xees hauv los na txhua txhua lub hlis, txhua txhua hnub na, tsis kam thom li na npam no, tsis thom li ntag, pes tsawg kis los ntsaws tib si rau hauv kom yus lub neej ces pes xej thim ib sim neej xwb ntag. Tsis tas li ntawd tseem muag nyuj muag twm muag qaib muag npua muag vaj muag tsev coj mus tso kiag thiab ntag, pw tom npab phav noj xwb ntag. Txog thaum yus coj ub coj no muag kom tas coj mus tso rau qhov ntawd ntag los. Thaum es sawv daws tag nrho cov xab mas xiv es tso nyiaj ntawd na, thaum sawv daws yeej mab cai 100 pawg xees hais tias tau noj xwb lauj. Thaum ntawd ntag los thaum lawv yuav muab yus xyuas, thaum ntawd yus yuav loob liam tam sim ntawd ces lub sij hawm ntawd ntag cov phooj ywg. Ces thaum koj coj mus tso tas rau hauv ces xav ua hauj lwm rau yus ces muab yus block npas xis ces koj qhaub koj lub app twb qhaub tsis tau ces tas qhov ntawd. Lawv los mus qhuas xab nas hauv mas lawv hais muaj paus muaj ntsig os, tiam sis mas ua neeg nyob yus txawm tau ceev faj thiab. Kom nej khaub cai thiab nkag siab hais tias raws li lawv ua cov npaum li xav mus dag pej xeem dag noj dag haus no, suav txij li xyoo 2000 nce los mus txog 2024 no na, 2023 no tsis tau muaj ib lub pab xuav phom xam leb, loob lem txhua lub na. Kuv tos kuv hais li no na, kuv qhov no daim video no no mas kuv hais cob coos rau cov kwv tij Hmoob Nplog xwb, cov niam cov txiv cov phooj cov ywg cov me tub me nyuam nyob rau teb chaws Nplog lawv tseem tau vam meej no xwb. Tej zaum lawv thiab niaj hnub kuv pom no yog pom nyob rau Nplog teb xwb, ho nyob rau txawv teb chaws peb cov Hmoob Meskas pom Hmoob Suav pom Hmoob Nyab Laj tej no Hmoob Thaib tej no kuv kuj tsis tau pom lawv los mus hais txog lub app no, lwm yam mas kuv pom pom hais los lawm thiab yom, hais cob coos rau peb cov Hmoob Nplog xwb qhov no na yom. Mas kuv yuav los piv txwv na, kuv twb muaj pab xob kas thiab kuv twb poob peev los mus lawm, poob nyiaj los rau cov hauj lwm no los mus, xws li xyoo 2012, 13, 14, 13 no. Tej zaum nej yeej paub, nej twb ib co lawm tej zaum lawv kuj poob los mus lawm thiab yom. Hais txog lub npaum li xav PS no yog npaum li xav Pov Hawj es cov neeg twb tsis yog hais neeg Nplog thiab ntawd mas muaj neeg Nplog neeg Thaib mus tso nyiaj rau hauv, hauv mas twb tsis yog tias tej neeg tham mab das, tej nais phoo nais phas ces mus tso tib si, tso nyiaj rau hauv. Thaum pib ces lawv ua ib yam no tiag, ua ib yam lub app no nej hais lub app ncaws npas no tiag. Tiam sis muab hais lub ntawd tseem yooj yim dua lub ntawd na. Koj tseem tau mus npaum li xav, koj mus saib npaum li xav tej chaw ua noj ua haus ua li cas, lais daib los qhov twg los, niaj hnub no cov pawg xees no lawv laij txhua txhua lub hli rau los qhov twg los, los ntawm lawv tej lag luam los na, ho lub no los qhov twg los, lawv tias coj mus twv tsiaj. Tsis yooj yim mus ntawd pob, cov phooj ywg. Nyob rau npaum li xav PS no mas nyob thaum toob es lawv qhuas xab nas no ces ib yam no tias koj mus qhuas xab nas tau lub qhab los yog xab mas xiv nkag koj ces laij pawg xees rau koj noj. Ces npaj no ces lawv yeej thom laij loj biab rau yus txhua lub hli lawv ua nkag thab nab khas tas li twb tsis tseem yooj yim tshaj li nej lub no na. Nej lub no mas yus mus thom hnub no, twb tsis muab hais los twb tsis yog thom na. Nej hais los mus thom ntawd mas lav xab nab ib yam hais tias yus ua kham hoob thom nyiaj rau lawv ces yus xa rau lawv ces lawv mam li xa nyiaj rau yus. Yus thom hnub no tag kis mam laib los yog ib tsam tsaus ntuj mam laib. Nws tsis hais tias kob nyiaj ntawd nyob ntawm yus lub app ntawd yus xav maj thom dua ib tus nab ntawm yus lub tsis tau li ntawd na. Ces thaum lawv xav ua rau yus ces ua, lawv tsis ua rau yus koj yuav mus thom tau qhov twg no? Ib qho eka xam nyob qhov twg tsis muaj, twb tsis paub tias tus tuav lub npaum li xav no tus thawj yog leej twg npe hu li cas twb tsis paub, paub tias lub niag app no xwb. Peb cov kwv tij Hmoob mas lub pob ntseg no thiab lub qhov muag mas ntse tas tas li na. Tej kwv tij mab sua tej lawv kuj, raws li kuv pom nyob rau hauv Facebook no, tej mab tej sua kuj sua pom lawv ua na. Lawv support mas peb cov Hmoob, Hmoob rov qab dag Hmoob nkaus xwb, Hmoob toj siab dag Hmoob toj siab nkaus xwb. Koj dag twb tsis hais, kuv dag tau noj lawm ces tsum xwb tsis khe li. Lawv ib co mas tej zaum lawv laj xab nab lawv kuj tsis tso ntau ces lawv los mus dag xwb, ib co ces lawv xav tias tau, tau li tau xwb lawv kuj yuav tso tag nrho thiab. Kuv los mus tham txog pab xub kas txog kuv poob nyiaj ntawm npaum li xav PM me ntsis rau nej mloog. Npaum li xav PM no mas thaum pib ces lawv laij no na, ces muaj ib co ces lawv tsis kam tso, lawv mus tso me me, npaum li xav PM mas tso me kawg mas peb tsib xees na yom, tsib xees ces mas lawv tso tau ib lub xyoos ces tau tiag os, tau noj tiag tiag lawm. Yus xav tias yuav lub liam na, tso tsib xees xwb los sis saib puas tau noj. Ces tso tsib xees ces tau tiag tiag lauj, tso me tau me, tso ntau tau ntau tiag tiag li lawv hais lauj, ces npaj no ces tau lawm tiag tiag. Ces koj mus tso ntau, tso ntau ces tej coj mus tso ntau, tej niag nrauj npiab tej hnub ua, tej niag ub tej no coj mus, tej nyuj tej twm hauv vaj tsev xa muag kom tag coj mus tso tib teg lawm ces npaj no lub liam lauj ces plhws tes. Kuv piv txwv, piv txwv zoo ib yam peb muaj ib tug, tej zaum yog lav xab nab yog peb cov yawg, thaum nws mus tso nws nqa tsib xees mus tso xwb na, thaum toob lawv qhuas xab nas tias nws hais tias npaum li xav ntawd dag, tso tsib xees sim ua si, tau tiag tiag, tau ob lub xyoos tau tiag tiag, tau noj tiag tiag lauj npaj no, nqa kiag 200 lab mus tso kiag, tau ib lub hlis xwb ces mus thom nyiaj los thom tsis tau. Ua cas los ua tsis tau ces npas xis tom es thab nab qhas los tsis muaj nyiaj nkag, ua mus ua los tsis ntev xwb ces lub liam. Ces nws zoo li no cov phooj ywg, mas koj yuav tso los tau thiab tiam sis mas koj yuav tsum muaj qhov khej na, tsis muaj tias kuv tso, piv txwv tias kuv tso 10 lab no ces kuv lam sim 10 lab xwb na, ces kuv thom tas li na, kuv peb lub hlis twg kuv tau nyiaj li cas kuv thom coj los cia kuv tus npas xis lu lug, lam tso 10 lab ntawd nyob ntawd xwb na. Hnub twg lub liam los kav liam kuv lam ua cov niag es kuv twb tau ua ntej ntawd xwb na. Ces cov no yog cov yuav tau nyiaj os, ho cov yuav poob nyiaj ces cov es li lawv hais ntseeg tuag nthi muab kiag yus lub neej coj mus tso rau lub niag app ntawd na. Tej nyuj tej twm tej qaib tej npua los muag kom tas, tej ntoo ya tej sau muag du lug coj tso lub niag app ntawd mus pw noj xwb, muaj vaj muaj tsev los muag vaj muag tsev coj tso, pw tom npab phav noj xaj, phu faiv daj tuaj xa a ham tuaj yus noj tom hoob tom hotel xwb na. Cov no ces thaum kawg yuav npeeg txhua yam na cov phooj ywg na. Qhov no mas pes kham qhab tib twam cai rau nej xwb yom, kuv tsis tau txhais tias kuj yuav tsis tau, kuj yuav lub liam tag kis neeg kis los kuv tsis paub tiam sis mas qhov no mas pes qhab tib twam cai thiab peb los mus tham pem ua si xwb, raws li kev pom ntawm kuv xwb ces pom li ntawd yom. Mas nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg los yog me tub me nyuam leej twg yuav mus nkag lub app no no los kuj los mus phis cov lab nas thiab los mus khub khuab zoo zoo thiab tias puas tsim nyog nkag li cas, tsim nyog nkag no los ho nkag, tsis tsim nyog nkag los tsis nkag los tsis ua cas, rau qhov tias Kom nej nkag siab lawm tias nyob rau hauv lub ntiaj teb no tsis muaj ib yam tsis tau free cov phooj ywg. Yog tias nej lub app no na tau noj zoo npaum ntawd ces kuv xav tias twb tsis hais peb Hmoob xwb na, lub niag ntiaj teb no cov neeg nyob hauv lub ntiaj teb no na, tsis tas yuav muaj tej niag hoo cav hoo ngas, tsis tas yuav mus ua liaj ua teb, tsis tas yuav mus ua kam, tsis tas yuav mus ua hauj lwm li na. Coj nyiaj mus tso lub niag app no ces sawv daws pw noj phooj ywg. Xav puas yog mas? Yog tias noj yooj yim npaum no, tej niag thab nab khas txwm muaj thab nab khas hauv tej thab nab khas kas qhab, thab nab khas xoo xwm kab xi kam, thab nab khas pha thab nas, thab nab khas lwm lwm yam, luag coj lawv cov nyiaj nto phav phav, nto lab dollar ntawd coj mus tso rau lub app no xwb ces luag tsis tas yuav ua tej ntawd li. Nyob noj xwb. Tej neeg nplua nuj tej los lawv tso no ces lawv cia li nyob noj nyob haus xwb cov phooj ywg. Tsis tas ua teb li ces, yog tias muaj tseeb tiag li nej hais thiab nej ntseeg ces tej zaum tom ntej no lub ntiaj teb no los yog lub teb chaws Nplog no na, ces tej zaum tej xyoob ntoo no yuav rov qab ua ciaj hav zoov loj li puag thaum ub los, rau qhov tias sawv daws tsis mus ua liaj ua teb ne, yuav daws sawv daws los pw noj lub app no xwb ne. Kuv xav mas tej zaum yuav mus li ntawd cov phooj ywg nej ntseeg li cas? Txog ntawm kuv no mas qhov no kuv lam piav rau si rau nej xwb, kuv tsis ntseeg li ntawd vim tias lub app no xuaj mas ib xyoos ob xyoos tias lub npliam ntev kawg mas ob xyoos na. Ho qhov luv mas nws tsis txog xyoo na cov phooj ywg na. Pom lawv los mus qhuas xab nas rau hauv Facebook mas ua cas ib hnub mas nyiam tau 40 lab 50 lab. Ua cas kuv pom tus fev twg qhuas xab nas los tib daim duab qub xwb. Pom tus twg qhuas xab nas los muab daim niag duab qub coj los qhuas xab nas xwb, tsis yog daim tshiab daim ne, nej xav. Ib qho ntxiv nej pom nyob rau lub teb chaws Nplog no lub app no lub npaum li xav no ho loj npaum li cas, muaj pes tsawg hais taj, muaj pes tsawg lub lam qha, muaj pes tsawg tus neeg ua hauj lwm rau lub no, muaj pes tsawg phub npaum li ham, muaj pes tsawg tus uas nab ua, yog tus tuav es nws txoj hauj lwm ne nws mus ua qhov twg qhov twg. Nej pom tau li no mas nej thiaj li tso nyiaj cov phooj ywg. Yog yus lam tso me me ib ob xees tso me ib yam kuv mus leeb game xwb, ib yam kuv mus ncaws kab tob ib xees, ib xees ib ob xees no, tej zaum lam ua ua si thiab tiam sis yog nej muab nej lub neej coj mus tso tuag nthi rau mas kuv xav hais tias tej zaum yuam kev na cov phooj ywg na. Mas twg yuav tso los kuj, qhov no mas tsis yuam leej twg yom, nyob ntawm yus tso siab tso yus poob los poob yus xwb tiam sis mas kuv lam los mus tham ua lus paj paws thiab ua qhab tib twam cai rau peb tau mloog ua kev lom zem xwb. Hais tias kev tso nyiaj no no mas yog koj nqa nyiaj mus tso ib qho yam yooj yooj yim no mas thaum poob nws yuav poob yooj yim no thiab os cov phooj ywg sawv daws yom. Ces tus tso los kuj tso, tus tsis tso los kuj tsis ua li cas. Ces kuv los mus tham xaus li ntawd xwb cov phooj ywg sawv daws yom, kuv los mus tham pem ua si li ntawd xwb, kuv txawm tias kuv ho hais qhov twg ho txhaum nej los yog tias hais tau txhaj dhau los thov ho nej zam lub txim pub rau kuv thiab. Kuv los mus tham lus ua si xwb, kuv tsis los mus tawm tsam leej twg. Nej tsis txhob los mus comment tawm tsam kuv. Yog nej tsis nyiam kuv hais no no liab phaj xwb, nej nyiam no ho pab tiv tam kuv thiab, kuv like kuv share rau kuv thiab, hais kam lees cai rau kuv thiab yom. Lwm zaus muaj dab tsi no kuv los mus tham pem rau peb sawv daws tau mloog ua si xwb. Li ntawd kuv los tham li ntawd xwb yom. Thaum kawg no thov foom kom sawv daws tsuas ntsib tau kev noj qab nyob zoo thiab ua dab tsi kom tau dab tsi yom. Li ntawd xwb, bye.